Зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты низтӕй чи амард, уыдоны нымӕц Цӕгат Ирыстоны 6% фӕкъаддӕр. Ӕвзӕр низы амӕттаг та чи бацис, уыдоны нымӕц та фӕфылдӕр. Уый тыххӕй пресс-конференцийы рӕстӕг журналисттӕн фехъусын кодта вице-премьер Александр Реутов. Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой регионы медицинӕйы къабазы ӕндӕр фарстатыл дӕр. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг куыд загъта, афтӕмӕй Кадрты фарста абон нӕ сӕвзӕрд, абон цух ӕййафынц 121 вакансийы 35 специалистӕй. Фылдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ис Мӕздӕджы районы. Ахсджиаг фарстаты хсӕн ма льготӕйы хуызы хостӕ чи исы, уыдоны ифтонгад. Фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ регионы сӕкӕрниз рабӕрӕг 11 000 цӕрӕгмӕ. Сӕ ӕрдӕгӕй къаддӕр инсулин хъӕуы, цух дзы не ййафынц. Вице-премьер ма куыд радзырдта, афтӕмӕй пациенттӕн рӕуджыты аппарат кӕмӕн хъӕуы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр ис. Хъӕстмӕ нырма ничи рбацыд. Для этих пациентов, если они нуждаются, у нас есть аппараты искусственной вентиляции легких. Пациента кладут в паллиативное отделение онкодиспансера, обучают родственников или его самого общаться с аппаратом искусственной вентиляции легких и передают аппарат для того, чтобы он пользовался им на дому. У нас эта проблема никогда не возникала. На сегодняшний день мы после этого случая проверили, опять-таки информатизация помогла. Одним нажатием кнопки выяснили, что у нас по поликлиникам и по всем амбулаторной службе 10 пациентов под наблюдением, один нуждается в аппарате искусственной вентиляции легких, и то эти показания пока пограничные. То есть